hulipu wawu uto'o, ma hetohulo pamiliha diliya to waliya. To'u lamiyatotiya bolo ma lo'ijiniya lo ulipu Silahitiya, amiyatotiya ma hilawo tombilu molo'iya bolo ma ijiniya lo'iya ma yiyabotalo. Alhamdulillah, syukurillah, tudulo ta belito mongotata ma lopitalu, bolo ma rowasiya ma mokauli molo'iya, bolo ma rowasiya lo kauli lo'iya ma lo'iya botolo, bo tu'udu lamiyatotiya to sa'ati botiya, bo donggo dila huluta utoliya ilowajibu wolo donggo molayini. De ta to tilumuwaliya to owoluwo ta dila ito bolo ma rowasiya mokauli molo'iya, de muli owoliyala de taluto mongodula'a utoliya. Syukur alhamdulillah, to owoluwo lamiyatotiya debo ma lo'ijiniya, to owoluwo lamiyatotiya. Amiyatotiya ta bo pilopobantala lemeyi lo adati mopangge, dulopangge, tumulamtalo utolopangge lo adati, bo to mulo-mulolo dipo pohadiriyo lo amiyatotiya bo pilopotoyuwaliyo mayi lo adati mopangge, mopangge lo adati waliyo olanto wutata Hulontalo tantuliya to dalalo olanto wutata Limutu pohuliya pohutu olanto wutata Bulango adati timamango. Wonu bolo ma mo'ijiniya lo lipu Silahitiya to bulango ta sara-saraiya to lamiyatotiya. Ma mopotahudu potopu potolimo lohila. Ma mohima mohulato mopodapato lo wopato. What a curious thing when the world around you tells you just what you should do. And it's telling me I have to stop being shy and just tell you hello, but I suppose that it can wait another day or two. Ito ma lorowasiya, ma lorowasiyalo, tu'udu ma wohiyala dalalo, bolo woluwo tahiliyo ma yiyabotalo, ito ma lotoduwolo, tahiliyo pototuwolo. Jadi lapato ma to talu lo mongobubato, bilonggato to bilito, adati to bulito, ma pilongayi-ngayito, to pamili pali-palito, to bilengato, adati lo mohutato, ma to tudu lo wombato, ma'apu boli ma'apu, ma'apu ito wutato, simo bolo olingangato, longopeto wutato, olato pulutato, de sarata po'opatato. Alhamdulillah wa syukurillah, tu'udu adati tongo-tongolito, to utiya to uwito, dila kata to milito, u ma lopilo-pilongayito, adati to lipu botiya, timinga boli katiya, ma lopiloakajiya, lo tuwali mohuwaliya, bolo woluwo wopaiya, dila odito dila odiya, dipo bolo saki-sakiya wawu dipo bolo tagiya, me to bilulo'a botiya. Adati banta-bantalo, to payu Limutu Hulontalo, to tambati u ma melo tihantalo, to lenggota polenggotalo, adati pusaka dutu, bisimila lopodutu, ma lolenggotolo, adati ma lotolimolo, ma lotolimolo, ma lotolimolo, bo lenggoto adati tilonapato. Syukur alhamdulillah, uti adati lo libuwa bantala boli tahuwa udahayi mohilayiwa hente duwa posukuru lumone lumodulu likulu mohelulimo. Hente duwa sukuru watilai wawu tibuwa mohala mohumbuwa odelo tiba pupuluwa adati lo Suwawa Limutu Hulontalo madilutu pilopohantalo uti mowali dalalo dudu'a lo ngopangalo. Limo wawu kati uti u lowali pake-pakati to tawu jama'ati kati wawu limo tawaju mololimo ma peyi-peyi dinga amiyatotiya ma potolimo lohilawo molimo. Oluwoliyo dingo lo kati, u lowali pake-pakasi olanto jama'ati diti lo sare'ati to pantungo lo adati, Allahuta'ala lokohondaki lowali tuwango hakikati, tilolimo lohilawo yakini boli ihilasi. Utiya ma'o maharu-maharu tilani to bakti melangi ilo jipu ilo sojada ilo Qur'ani boli tunu-tunuhu biriyani. Amiyatotiya ma potolimo lohilawo sanangi. Alhamdulillah, maharu tilumulu tilumalu langgango talohiyo motilango to langiyo wolangiyo adati pirirutiyo mahila ma tilolimoliyo. Utiya adati-adati, hama ma'o to luhuto, luhuto ilogambeleliyo, ilotembe, ilotaba'aliyo, ilolipu, ilonanatiliyo, ilopatolu, ilolanggeliyo, me tumula pulitiyo, de utoliya ta pe'ingataliyo. Wawu tanggulaliyo u ipi-ipito layidiyo wawu u ipi-ipito bohetiyo mohetuto pilolayito ma lapato me pilolambangiyo mayi to pihito, to utiya to uwito wawu boli tunu-tunuhe ilolamito. Laba tutu opipiyohiyo wawu laba tutu olimongotiyo adati me pilotoneliyo me pilodutuliyo. To lenggota lo adati lo lahuwa tayade boli aturuwa mulo-mulo ode ta'uwa wawu diya bolo wahuwa wawu diya bolo huntu-huntuwa, alihu mocukupuwa. Ati olo wowali ma'o wonu bolo ma molayade harata, debo popotungguli ma'o ati ta ma'o to dibalaka, wawu ati olo ta hihula'a to dimuka debo poipopotunggulaliyo ma'o wonu bolo tiyo ma mohuwali mobeneliyo u ma lolomola wohi tuwotiyo to woluwo lo adati pilodutuliyo, malo ma'o lohiliyo to hiyalo wawu to wala'iyo. Ma toduwolo adati lo lahuwa tayade boli aturuwa tayade olo-olowala mulo-mulo ode kapala diyalu patati utoliya ta yilowala lo bisala. Ta momulo-mulo ode ta'uwa wawu diya bolo huntu-huntuwa alihu mocukupuwa. Ma toduwolo, ma toduwolo, ma toduwolo wawu ma to'opuwolo ma'apu to mongodula'a ta'uda'a kapala lo ilu olowala ota-ota bala-bala. Bolo woluwo u tilala dila bolo minggila batala, alhamdulillah, ma tilolimo yiloiya bilisala. Toduwolo tinenele me pe'ebileheliyo ma diyalo rapaliyo, ma pe'ebitaiyo, ma pe'edeleliyo. Tolu taluhu ma toyu-toyunuto wawu ma donggo pidu-piduduto to huwali mobuto. Syukur, alhamdulillah. Jadi, untuk hulawa tuluto, pakele toyu-toyunuto mongopiloliyo lo mongowutatiyo hila mele-moilo'o bo to mulo-mulolo, lo dipo mele-moilo'o hulawa bo teju abiyo. Turata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tabi wawu hurumati du'ola talu-talu de ta lopantungo ulipu wawu buto'o mola maheto hulo pamili me hadiriya tuwali mohuwaliya to olo lamiyatotiya bolo ma mo'ijiniya lo ulipu tolahediya mambale ma'o. Ode mongopilo-pilo muliya ta hemilelahi kudungiya hihulo'a hipidu'ota boli hiyalimo-mota mongopilo-pilo layito tiyo ta tiliya ngolo hepito amiyatotiya ta longamango lomolito. Tomoliyo ma'o leto bolo ma mo'ijiniya to mongopilo-pilo layito mambale ma'o de sara-saraiya to halipa ilopujiya, mopulu-pulutiya modiyo botala hepito lo dumango amiyatotiya ta lomolito longamango. Tomoliyo ma'o leto adati lo mongotiyombu mulo, ma lotoyuluta mola, teto teya teto, bo to olo lamiyatotiya ma hila mongoliyahu hulobo diya tudu. Ta delo amiyatotiya mongoliyahu hulobo ma'apu donggo ma'apuwolo, buwalo dumayi lotolohu ma mowali kahuwolo wawu timihuwolo poleletuwolo salawati wawu salamu du'ola to Nabi, to Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonu tadi pohila. I don't wanna come on too strong, yeah. I'm always worried I'll stay too long, but what's on your mind tonight? I love it when we can laugh together. That kind of thing, it just makes me feel better. I'm gonna give this just one try. Oh, what if I told you you took my breath away? And what if I told you I wish that I could stay? Is it a mistake? Will my heart break? Or will you love when I say, what if I told you you took my breath away? I'm thinking maybe I'll take you out, so we can get a little closer now. Let's hear what's on your mind. 'Cause all this time I've been wondering, are you feeling what I'm feeling? Or should I just let this slide? Yeah, what if I told you you took my breath away? And what if I told you I wish that I could stay? Is it a mistake? Will my heart break? Or will you love when I say, what if I told you you took say.